Innuman
tuan sing imang udah pembuyungan kakak dia mapapanya kepake perasan nalimu dan asasiman ropa miriunian kaki ya simagungan asala kawakaru dan pembebu dan nian kaaya petero yan nao umang aditu o makaparampata duwiri kiningure manguda pambiyun na basililinan dan sadana kekana pamangono tingkah dan kalam besililim benana pamena sampang mendik kegulu ngarom mampatang iru mengandu di patah nekudu mangaragu dari mideku diwando Bilikan aray na bibilikan saray na bibilikan namiyan labuta dalagi bayo manayaw tuwailat ayaw tumatagir o itang kadakunta iguni pambeyungan na abada iku maragana ino masirugugan awasulaya gana samati masadong na pikiran iguni pambeyungan na pipilikan ayada lagakan na adika dan pekergi mamoda pambeyungan saya upia udir kapaman tagesalida angade ke patagian kadenya pakamaninya denya pakamanile aku dong ibu kapagen muda pambeyungan buntana taraya dur kanan nasakana dibilikan Nadeno bekamakan dia opama kamatan gede sakediran nang ke dikaden apa pengan de maka akan lalaya mana kena apa karim bengak sasegin de madu kurang
ko simben pandu Muhammad kai si pambeyongan nadirun maka motam bunga papan tonano gegana tanah sawadai mangmuda pambeyongan di maka pakinayo kanayo mabe pemberang komani dampina budilam akabulawan di paperau mawina umangadonota ulawan di paperau sogerina tansawadai kagia mada betara ayau toa tandem na kurangan papatuna nubigana tanasawale anana pabeyungan na iyaki alalaku so kapan didingang kay sayang ka dimpintay mising guling o kapaling igalila pakakambang kalalaya manakay liling benasarano ripuri makarompaka ikira putilimbay maidin na pinakudita so kapala pudurimbang anadi ketondu kebide kao matondu kebide kedinaki asayanan salisi purinayam kompitori nam tau ka amai ka bekati gelam nama taandina benar ka sayana nakadin niudi da beo dimakan dula komai dapina gelam Manto
Raina bibili kanna asara kurisa kanam Ya panama Dia ina kuang kesekam dia nakungan kami ada
na ko mo disa kadiro pagiri ko tinamang tamapalo sino sa tile pari sa pataya mi dalambe ya pepuman nagasakit na tama na sa akin dia isama ileng buhay pagiri ikan nari subo kataya masay ya to manaya pinubay wata sa kaya pinata ay naong mga dudot na mga nakibig sa pagiyamin dilaon ay mga tumane kaya ko pamandu na sige mo da saliyang minang Sekarang menilai nilai nabibili kan